leswiya swa ku yi ta ni confirma munhu ta kuma va n'wi plugile thangini sham i nga ni nga heti nkarhi ni teka xonge rhanga ni hleka nsesi ni khensa ku amukeriwa laha ka Munghana Lonene FM makomba ndlela kambe wo kuma se va ku plugile thangini ku i munhu wa mani hi ku munhu wa wena u na munhu wa yena Aku khensa- ndlela yaleyo aku khensisa xonge ku va ingaku u nominatiwile eka lexiwani xiyenge like most popular song of the year eka Munghana Lonene FM lexi ni lavaka leswaku kumbexana hi xi languta sweswiwani i ku va kahlekahle hi ku navelela leswinene na ku va hi ku hoyozela loko u ta va u nominatiwile eka leyiwani xana u titwa njhani ni titwa ni ri wa nkoka ngopfu ku va ni ri wun'wana loyi a nga nominatiwa aka xiyenge lexiwani kumbe ku va muyimela ku langwa aka xiyenge lexi xa most popular song a na most popular song i munhu wa munhu a ku na yin'wanyani ni khensa na va lava ni nga nominatiwa na vona ku va va ni khapini ka this category va khape mina hinkwavo ku hava nghoma yi nga duma ku tlula munhu wa munhu hi yo most popular song vayingiseri yana ni mahlweni ni vota watiwa xiprofiti xi na ku ba xi humelela swi endla nga ku va vulavula hi wena ku va leyi ngoma ku va yo leyi va nga khapa yona va fanele va swi endlisa ku yini vayingiseri ku va va yi votela vayingiseri ku hi ya hi karhi hi pela nambu na yona ngoma leyiwani mi fanele mi SMS-a risimu mi siya space mi ku b mi sendela ka nambara 45859 SMS yi ta mi costa 1.50 ntsena naswona ti-SMS ta mahala a ti tirhi munhu wa munhu i most popular song of the year 2022 a ku na ndlela yin'wanyana fambani mi ya vota hey Mateo mtazame hi boxisa swihundla ku ne eka n'wadzekuzeku ni vuya kona mara lexi hi lavaka ku ta vula swona leswaku yana mahlweni u gangisa ti-vote ivi u langutela leswaku hi siku leri ra ti-5 ta November loko va ku ve hi most popular song of the year i khoma xibelani laha ku tani pembe la nceka i ya na kona crop top siku leri ri lerinene xongi ni khense swinene ni kombela na ku vula marito lama aka tinqambi leta khale ku na n'wina hi voteleni mi votelela tinqambi letitsongo mi nga pfaleli tinqambi ta swihlangi titalenta fambani mi ya hi votela na n'wina tinqambi ta khale xongi ya swi veka